Tripura hasteni rwngnok rogo Tiprasa student rok agi Tiprajwk student rok borokni yago takjak rignai bai kanwi rwngnogo thangmani. A culture no swbaiwi tabuk kubuni uniform rwjakmani bai kha pengjakya TISF. Hai hinwi student rokni juda juda sanmung rwkjak, kaibrwi sanmung twi Raj Bhavan o tini khorokbani twiphang adong deputation rilaikha. TISF ni president Sajra Debbarma sai khnarwkha, o manthairok chini bagwi belai khe nangmani tei chini hukumu mukumu bai gwdaljak porithani o bo o gwdalmung abo belai khe morokni abagwino o sanmungrok hwnwi sai khnarwkha koktwma thumnairok bwskango. Ni karon hwnkha hwnkhe chwng sai mano je, chini main tini ni topic hwnkha hwnkhe chini agi o chwng chini school college rogo chwng chini kanmung rignai kanwi chwng ma thangmani. Abono teisa chwng mwthangnani bagwi amo demand no fulfillment khainani bagwi tini governor sir bai manlaikha. Manlai bo kaham kok saka bo abono nainai hinwi sao tei governor rokno mane je government tongnai bongno bo tongnai hinwi sao. Tei chini kwbangma kami amchai rogo school college rok je hamya tongmani situation, bench kwrwi ba twi nwng je onek problem tongo, amo to sai je lab kwrwi, aswk kwbangma issues tongo, jeta school phano amo school ya hai, amo guai nok ahai chengwi tongo, amo rokno chwng changes khaina bagwi sir no bo sapaikha, hwnkhe sir no samani yagulo bo amo no bo nainai hinwi sakha. Tei chini Tiprasa rok jekhani phano porithung school college o borok bo satokjagwi tongo joto jaga no, jotono problem chwng face khaima tongo, jate o problem bo chwng future rogo face ta ma khaithung. Sob somoi no joto jara porinai rok borok secure khe tongthung, tei secure khe tongmani bagwi oro nijini ha o tongwi phano nijini ha ya hai khe tongwi kirijagwi korjagwi tongmani abo rokno tangthung, je mane kaisa porinani abohawa jate o state o rajyo o tongthung abono chwng sani. Respond tamo rikha? Kaham no rikha, bo even bo sajak, bo school sogo tamo problem tong norok chwngno sadi, ano mung rohordi, bo niji sak bai thang thangwi nainai hinwi. O scholarship no twi le khe swk? Scholarship ni bagwi bo chwng kisa kok salaikha. Scholarship ni bagwi samani chwng tabuk sir ni thani to aswk, bo to knowledge o tongo, haiphano bini thani tongo department rok kwrwi, chwng aboni bagwi chwng minister bai kok salainai. Aboni bagwi tamo khaiman chwng minister sir bai no salai. Sab sabo manjakha tini? Tini manjakha ani bagwi Simna division ni convener, Mohanpur division ni convener, Mohanpur division ni joint convener. Bumung, bumung sir. Benju Debbarma khe chini Mohanpur division ni convener, Biswanath Debbarma Mohanpur division joint convener, Rahul Debbarma Simna division ni convener, Joydeep Sinha Agartala division ni joint convener. আমরা এখানে আইছি, আমরা জানি যে আমরা যে স্কুল কলেজগুলো আছে বিভিন্ন গ্রামে গঞ্জে, তো ওই স্কুলগুলা এখন আমরা দেখতে পাইতেছি যে ভিজিট করার পরে একটা স্কুল মতন একটা অবস্থা নাই, এটা গরুর ঘরের মতন একটা অবস্থা, যেখানে বসার জন্য বেঞ্চ নাই। তারপরে আপনারা গিয়ে দেখতে পারি যে ওখানে ফ্যান নাই, ভালো করে খাবার জল থাকে না। আর আমরা জানি গ্রামে গঞ্জে পড়াশোনা করার জন্য টাকা টুকা নেই, টাকা মানে টাকা পয়সা নেই, ওর জন্য আমরা দেখতে পাই অনেক জায়গাতে আমরা বই কিনতে পারি না, বই খাতা কলম কিনতে পারি না। তার জন্য একটা লাইব্রেরি আমরা ডিমান্ড করলাম, মানে সব স্কুলে যাতে লাইব্রেরি স্থাপন করা হোক, আর সবাই যারা যারা আমাদের গরিব অংশের লোকেরা আছে ওরা ওইটা থেকে একটু সুবিধা পান। আর আমরা সবাই জানি যে ছাত্র সমাজ ওদেরকে ভালো করে বানিয়ে দিতে পারি, আর সবাইকে আরও বৃহত্তর জায়গায় আমরা পৌঁছাতে পারি, এটাই জন্য আমরা আজকে ডেপুটেশন দিয়েছি। কার কাছে? আমাদের গভর্নর স্যারের কাছে আমরা। কি বলেছে, আশ্বাস দিয়েছে? উনি বলেছেন যে ঠিক আছে, এটা তো উনিও গিয়েছেন, উনিও আমাকে বলেছেন, আমিও তো অনেকটা স্কুল ভিজিট করলাম, আমি দেখতে পেলাম খুবই অসুবিধা আছে, তো আপনারা আমাকে নাম দিন, আমি গিয়ে স্কুলটা ভিজিট করব, ওরপর আমরা যা করার দরকার আমরা ওটা করব। আপনার নামটা? আমার নাম সাজরা দেববর্মা, টিআইএসএফ এর প্রেসিডেন্ট।